Channel Ensera enggau Jerita Tuai. Nya alai, pecah periuk tanah ganti periuk tani, padam bulan ganti matahari, parai sida tuai ganti tubuh kami. Oohaa! Ya, betemu baru kitai au ba tusun kelima lemai tu menyadi kena ke 25 hari bulan 12. Ha, selamat hari Krismas ngagai bala kita. Kitai begulai baru ba tusun ke sekali tu, tusun kelima. Tudah emparan dua iku enggau bala aya apai seduai iya ngereja ke menua Jenung. Nya alai, aram kitai nyambung baru tadi ke udah nganjung tusun ke empat. Tudah Jenung ke ngasuh manuk sabung dua iku nya tadi ke bekangau ke orang tudah Ilum enggau Apang ke dasuh bepadah mai seruan iya ngasuh orang bukai nya datai ngagai rumah iya maya nya mega lemai lagi laban ka retiki ke pia ku jaku. Udu enda seruan nya menyadi madah ke ka nganjung ayur ke menua Sebayan. Opo muntang endar. Nya alai nyuruh kenang kitai pejalai tudah Ilum enggau Apang tu tadi dah. Datai ba rumah sebuah seduai deh ngangau. Kulu ai, kulu. Ngagai menua kami kulu, ngagai rumah panjai kami kulu laban pesan Tuai Rumah Jenung. Semua ke sekaki enggau iya, kelebih agi bala ke selalu enggau iya ngayau mulau enda tau enda datai. Iya ke lelaki aja ke indu tau nibuh ngerua. Pintar dua iku tu bepadah. Ukai pengawa rak indu. Ketuai enda ibuh. Ngai kita enda dapat bejalai. Mik laju agi. Bisi pengawa kami dulu. Anang enda datai ah. Pia ku jaku. Au datai kami. Kenya mega datai ba rumah ke mua ari ulu laban dua buah rumah ke padah ke mua ari ili sebuah, mua ari ulu sebuah. Datai unggal. Kami duai tu asuh padah pia ketudah Ilum enggau Apang. Semua manuk sabung jenung enda tau enda datai. Ooh nama kebuah nongal. Nya meh. Enggau jenung ngirum semengat ke sebayan. Eh ukai semengat jenung ku siku ga. Semengat ayur. Au enggau jenung nganjung semengat ayur ke sebayan. Saru kan ku siku nya ga. Anang nyebut jenung ujar tuar sayat jenung. Ukai semengat jenung ke danjung, semengat ayur. Au ayur ke suba nya ke ngasuh ai buta suba. Au ayur nya mah. Nya kenang beberita ke ngasuh terumah kami nya buta suba. Semengat nya ke danjung. Ela pai semengat ngelawa kita kia ke wai. In nadai nya semengat kia ke deh tubuh. Udah tangkap jenung. Pia ku jaku tudah Ilum. Ilum ngumba diri. Dini mu ayur tangkap jenung. Ayur empu ke datai kia. Nya. Nya jera ah. Kumbai enda berantu tu rumah kitai nya. Udah ayur ulih tangkap jenung. Nya. Empu mujur enda rau ngal au. Lemai lagi kami datai. Pia ko sekeda nya ransing endar ati begawai meh bai jenung pia ko jaku. Hah. Nya alai lebuh tudah Ilum enggau Apang tu tadi dah ke mansa seberai rumah laban ke nengah nya jalai ngelawa menua ulu ke ulu ke. Kepun tadi bala sida uncha unching endang belalai. Tang meh lebuh seduai dua nya pulai tudah Ilum enggau Apang nya ke pulai nya meh sida Tadang mansut ke diri empu seraya tubuh empat, Uncha Unching, Junau enggau Tetu nya, kati ke nganu nya, Raja Naga Tasik. Apo ngal? Kini seduai? Pia deka orang nya bejaku enggau dua-dua tadi dah. Kena kelala tudah Ilom enggau Apang. Oh pulai bepadah ngal. Bepadah kini ke ngal. Nya bepadah kulu kia. Tu rumah jenung ngangau ke semua orang ke patut laban ka nganjung semengat ayur ke sebayan nya alai begawai. Pia ku jaku apu. Nasit endar kami mansa tu tadi iya. Enti pia enda kami nemu berita. Pia ku tudah uncha menyadi laban kena dikelala temuai nya. Oh anang enda ngal. Semua da padah ke magang, kelebih agi dua buah rumah ari ulu ari ili. Bau tepia enggau ga kami unggal. Kala ke mansa iya rumah panjai ni kita da unggal. Ih rumah panjai ulu agi unggal. Tang mansa tu u nya manah agi aram niki ke rumah panjai. Nya. Adai tenda ngemujur nya tang nadai pemedis. Uhh nyengala Tudah ilum ngapang tu. Kada anak semina ngasuh ketawa. Tudah jenung ka manuk sabung kedua iku nya. Uhh. Nya utai ke laban anak orang Panggau. Nunggal. Ha. Nya alai tudah Raja Nega Tasik iya lalu bejaku ngagai dua-dua nya. Enggal. Nyadi kami empat tu ngiga madi aku madi sapit aku siku agi. Uhh bisi kini mansa menua kita tu. Uhh enda nemu enggal. Tang bisi siku ke enggau tudah ayur pagi tadi mansa tu. Apo ukai di tadi unggal. Nama baka di tadi orang ke udah niki ke rumah panjai kin. Aaa iya nya unggal. Madi aku nya sebaka ke meduai. Sama sama. Kami tu ka bepadah munggal, ka bepadah madah kayu datai ba rumah panjai kami din. Pia ku Raja Naga Tasik ke. Laban enggai ke tak nyengala endar utai nya. Oh enda ngawa unggal. Am niki bisi din menyadi di ti nyin sapit enggau di amat bisi siku baka di datai pagi tadi. Pia ku seduai dua nya. Ulah laban kena nemu utai jera penemu encha tu sigi tinggi baka apai iya empu. Nya tebelenga orang nya degasak ke penemu orang Panggau Libau. Ti enda nusi detusi meh. Ukai main-main. Nya alai. Lalu niki sida iya empat tu tadi nitih ka tudah Ilom enggau Apang. Lebuh ke datai ba ruai tudah Jenung, nya mih Ilom enggau Apang lalu madah ngagai sida empat. Lalu enggau ga kita empat pengabang ke tumu datai, orang bukai ke bedau. Nyin lalu ke bilik ka. Oh seduai deh enggau enggau. Ih nadai ngawa tama aja kin ka. Din bisi din munsuh kitai ayur. Pia ku tudah Ilum enggau Apang. Ninga munyi nya, nya tudah Uncha Unching enggau Junau tu tadi dah enggau Raja Nengah Tasik. Lalu ka tama. Tang meh Raja Nengah Tasik lalu lekat kaki iya tu tadi dah. Asai ke enggai nyadi nyingkang nama kebuah laban iya ngingat ke emparan nyabur sebayan. Dia iya lalu ngangau baru ngagai tudah Ilum. Engal. Dini enu menyadi ku siku nyendu engal. Enggai ke puas begiga lagi engka orang temayuh. Oh din engal setak din. Pia ku jaku nya meh tudah Raja Naga Tasik lalu madah ke bala iya aku kin. Kita tiga tama kia bepecah kitai. Enggai nyadi lalu sama baka nya. Pia ku Raja Naga Tasik. Bejaku enggau sida aya iya. Nya meh tudah raja Nanga Tasik lalu nitih ke tudah Ilum. Ilum lalu nganjung. Nganjung raja Nanga Tasik tadi ngagai tudah Emparan. Laban Emparan ke begulai enggau dua ke betemu enggau iya ke dulu agi. Lama agi dah nya tekenyit tudah Emparan. Meda adi iya akai aka iya raja Nanga Tasik datai. Apo nitih ke aku dek pia aka pia ku tudah Emparan. Ih kati ke ku enda nitih. Gedi temupuk temupuk. Nya memaya nya tudah emparan benung berandau. Enggau lelaki dua iku nya tadi dah benung bepegai-pegai ke ngepan senyata diri empu maya nya dibilik. Ih kati ke ku enda nitih ke dia ka. Ukai adi. Enggai ke ditenyum ati parai dibunuh ayur kitai enda nemu. Nya nemu enda ngaga ke cherita. Ih nadai nemu parai ngapa neh. Din ayur din. Ba bilik jenung nunggal. Au din ba bilik jenung. Hu anang enda nyedia kediri kita unggal. Nya aku ke ngiga adi aku. Pia ku siku nya apu patut nunggal adi di nya emparan. Au adi aku munggal geduai meda ke menduai sebaka. Nya. Nya meh udah nya. Nyu panjai randau sida empat sekumbang ke begulai. Dia da dua iku nya tadi lalu madah. Ngagai emparan nya berus bayan enggau Raja Nanga Tasik. Kebendar engal. Menua kami tu enda bemunsuh enggau orang Panggau Batang ukai menua ke bemunsuh tang orang engal. Oh kami tu suba ari aki ni kami sigi ari menua Panggau Libau. Tang laban kami ke nitih ka Pai Sabit Bekait suba pindah ari menua nya aki ini kami. Nya alai kami ke datai ditu. Pia ku cherita nyu kia nyu panjai. Nya. Enda nyalah maka cherita orang ke menua Daloh Madang Buluh. Iya kati ku deh. Tudah jenung tu anak Pai Sabit Bekait, Pai Sabit Pai Sabit Bekait ngemai sida kia. Orang ke batak ari menua nyin meh nya kendang nitih ke iya. Oh. Iya baka ni ku cherita dunggal alai kita madah ke orang Panggau nya munsuh kita ditu. Meda kami ba rumah ulu din nadai ke gura kala besebut. Ih kita menua ili ulu nya sama menya enggau. Segi orang ke bepechah ari rumah tau. Nama enda nemu seduai pia? Ih nadai nemu enggau. Nadai betanya ke utai bekenya ngagai orang ketuai, orang ketuai mayuh da parai. Keba kitai anang enggai betanya enggau enggai kena nemu utai. Nya ah. Aki kitai suba sabit bekait nya. Oh. Diri mari nyunggal enggau bala orang Panggau. Nya jenung nya. Tak sekali betunggal nya. Enggau orang ke benama Keling dipangau Libau din kala Keling suba. Ih iga seduai ri enda nemu cherita enggau kala Keling kitu. Ngayau. Agi biak kitai tu suba kitu ka nya. Ih nadai nemu unggal enda enggau orang maya nya pia ku tudah emparan ga nyebut. Uhh ku tundan tu tak batang enda nemu ti munsuh kita munsuh kami ku unggal. Rindu enda kitai nachah ke orang Panggau maya kitai ngayau ku ke Panggau unggal. Pia ku tudah emparan ga. Kenu ku tudah jenung. Tak nganti pengerai mata iya bebalas Panggau Libau. Tang tu nya ayur udah nganjung diri empu. Kada nya balas kin gila. Ih nadai ngawa ga ayur udah nganjung diri empu. Iya ga bemunsuh enggau ayur. Ih ukai semuti ayur enggau. Tu semua ra panggau munsuh magang nya. Ka di enda nemu. Ka seduai di madi enda nemu. Pia ku laki dua iku nya ngemanjai ke cherita. Kati seduai dira bemunsuh ke enggau orang panggau enggau. Pia ku terang emparan ke nyebut. Ih ke diatu empai kala belaban enggau orang nya enggau. Tak munsuh ku kami ditu. Munsuh meh ku kundai. Iya seduai di ka meda orang panggau ngal. Pia ku tudah emparan. Iya dini orang panggau dah. Nyin ayur nya. Orang panggau meh nya. Kenduai unggal kala ke panggau. Pia ku emparan ke ngemanjai ke cherita laban nya agi tubah enda hari. Amat kala doi ngal. Kala. Kala ke panggau. Anang bemunsuh enggau orang panggau ngal. Kering orang panggau libau. Ha. Enggai enda madah ke seduai. Ii semuti meda mua keling tekemi menggal. Kering keling nya. Ha. Nya meninga jaku emparan ke munyi nya. Nya meh tudah dua iku nya amat nyu rangap-rangap mulut. Empu nasit seduai enda bunuh Keling nunggal. Tang Keling sigi enda munuh orang sengapa ah. Enda. Kenuai suba laban segi ukai ka munuh Keling ke bejalai meh nya tesat. Ha. Tang Keling madah munyi tu ngal. Bisi siku agi orang ke dek takut ke Keling kelebih andar. Ukai kitai ditu ngal. Iya sapa ne ngal? Bisi Keling nyebut gedi? Bisi. Tinduk begulai tua Keling. Laban Keling nangi. Tang aku suba ngal ba kenda jai ati nya alai Keling. Enda agi ajai enggau aku tai iya madah munyi tu. Orang ke senakut ke Keling aku nelai deh ngal. Anang madah ke orang au. Au sapa ngal? Nyabur sebayan. Takut Keling ke nyabur sebayan ngal. Ih sapa ke nama nyabur sebayan dah. Enda nemu. Tang nya kering ku Keling nyabur sebayan ngal. Tak ku enda kala meda sapa orang ke nama nyabur sebayan. Mat eh ko aku kering meh ngal nama udah sebayan nyabur agi nya. Eh anang macham ngal ukai duku nyu ngal. Ih kenu ku iya duku tang mensia ga. Ih enda ku nemu madah keduai dong ngal. Tang ti duai deka meda ni nemu tau bisi datai. Kada enda bisi nyabur sebayan dong ngal. Enda takut duai dong ngal. Em. Anang nya nyebayan ku utai ngalah nangi enda ninga nya nya. Ba anang meh macham. Keling takut endar ke inya. Laban puh mangka ke orang enggau. Ti seduai dia bedendam enggau nyabur sebayan pangka ke nyabur sebayan meh kenu ko cherita enggau. Aa. Siku gi unggal takut meh Keling. Enggai enda madah ke dei. Pia ko tudah Raja Nengah Tasik ga. Ba tisi nyabur sebayan. Apo bisi ga orang kering ari Keling pia. Eh ukai kena bisi mayuh enggau. Eh sapa agi dah. Raja Naga Tasik. Takut Keling enggau. Kala seduai deh ninga nama orang ke benama Raja Naga Tasik. Eh enda kala enggau kada enda tasik din enggau. Tu kami tuai ukai tasik tu enggau sungai aja. Nya, takut Keling ke nya ngal. Kering Raja Naga Tasik. Duai ka meda Raja Naga Tasik ngal. Em, geli ngal. Ninga nama nya geli. Nadai ka ke menua tasik kin ke dah. Pia kedua iku nya nyaut Raja Naga Tasik enggau Nyabur Sebayan. Enggai ke nadai cherita. Haa. Nya alai enti Nyabur Sebayan enggau Raja Naga Tasik datai kitu ke Donggal nama runding seduai dida. Uhh enti laban ku kami ditu laban ku Unggal. Tang laban ku udah ninga penemu seduai di. Kada ulih ngelaban nya dah. Anya meh ku aku unggal. Tang ngenang seduai kena kala ngelaban orang Panggau. Anang sesekali duai dau enggau enggau orang laban ayur nya. Laban kitai enda nemu. Pelaba aku ayur nya kada enda bekaban enggau Nyabur Sebayan enggau Raja Nega Tasik Nunggal. Haa. Anang-anang iya datai kitu ngemai dua iku nya. Opo. Parai kitai unggal. Manah lari unggal. Kitai enda nemu nama kebuah ayur nya datai. Aku kasih ke seduai dia. Ban seduai di mega sama umur enggau kami duai menyadi. Nya alai bepadah kami duai kitu. Eh baka ni ku lari enggal. Tudah jenung kami takut ke jenung. Eh nadai ngawa. Anang nangi ke jenung nya. Iya ke bemunsuh enggau orang Panggau, iya ke bemunsuh enggau ayu ari lapa seduai ka enggau iya. Nya meh kami tu bepadah, kami duai menyadi tu nulung kita tu. Hei, nulung tu ngal. Nulung. Taja enda bepantap tang tu tak rindu enda ninga kelulu sida tu jadi. Nya alai mupuk dulu aku. Nganti betemu nyambung tusun ke sekali tu. Terima kasih menyadi. Mupuk dulu aku. Selamat Hari Krismas.